Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Nejit Kramsa, non birta thepi lang pon-ik sinang. Karitang Sumela Ronghangpi alam ke aputhak semi sodak pen kangsai pivek nangji pusi Jitu Phukan AJYCP atum pen sodak pen pherangke amei along pen kehang pon. Sorso atum aphan phan 33 keraipi along semi opposition party atum kekhangdun chek aputhak BJP West Karbi Anglong District Mahila Morcha atum pen pherangke amei ni ponsi ningduk chepaklang pon. Simeon Terang atomtom pangthek rithe atum pen me kaipi choksi hokvai pacheplangdet. Abhinil alam ke aputhak pen bang ingkoi atum aphan akai arjon along hem kangsam kethap ponji aphan court atum pen lamrai kedeng pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang ningkan pho aphrang Jangmi niphai 22, 2021 aningkan ahut mathai un-e pin Karbi Osopi aphan arta ningkan 12 Karlitang Sumila Ronghangpi, Bhoksong West Karbi Anglong asor aphan semi Nagaon Roha along edon ahem along lo pacharli dunji aphan chobidunlo. Bonsemi ahemphu Prakash Borthakur lapen ke asopi asopo Nayan Jyoti Borthakur lapusoso atum akereng amatsi labangso osopi aphan me kai choksi apran armut pondetlo. Karmitang Sumila Ronghangpi ahem atum pen semi Nagaon Roha along thana along pen semi case pidamlo lapen ke adai kedo atum aphan semi hem kangsam semi beng pon-etlo. Bonsemi labangso aningkan Jangmi niphai 22 arni an abangke ningkan pho nangplengdet semi pini arni anta Nagaon Judicial Court atum pen ahokpet akangsai pipon thekthelang mate justice pipon thekthelang ke humeme ason nangmandetlo. Lapen prapjin pen kedukdet osopi aphan Karlitang Sumila Ronghangpi aphan jongsi justice pithekthe mate ahokpet akangsai pipon thekthedetlo putangte chai jokje pen kachesong aphanta ahok nangbar nangkokpo. Lapen ke High Court along an sitame PIL appeal damthu nangkokpo pusi Jitu Phukan AJYCP Central Committee Executive Member pen Bokajan AYCP asai hem along pherangke amei along pen sodak pen pachini pon. Bokajan pen Rajiv Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. Karbi আংলঙৰ বসবাস কৰা এগৰাকী নাবালিকা ফকচং জিলাৰ পৰা নগাঁও তথা ৰহালৈ এঘৰ ব্যক্তি ঘৰত মানে তেখেতক নিছিলে। তেখেত আমি সেই সময়ত গম পোৱাৰ মতে প্ৰকাশ বৰঠাকুৰৰ ঘৰত বন্ধ কৰা হিচাপে তেখেতক ৰখা হৈছিলে। এই নাবালিকগৰাকীৰ নামেই হৈছিলে সুমিলা ৰংহাংপী। অতি পৰিতাপৰ দুখৰ বিষয় যে সুমিলা ৰংহাংপী আমাৰ মাজত নাই। সেইকাৰণে আজি আমি এই সংবাদমেলখন আয়োজন কৰাৰ মূল উদ্দেশ্যটোৱে হৈছে কি, আমি ন্যায় প্ৰক্ৰিয়ালৈ আমি জাতীয় সংগঠন যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে যে যোৱা 21 বৰ্ষৰ 22 এপ্ৰিলত যি কাৰ্বি আংলঙৰ তথা অসমত গোটেই ভাৰতবৰ্ষত এটা শিহৰণকাৰীভাৱে এটা ঘটনা সংঘটিত হৈছিলে। এগৰাকী নাবালিকা সুমিলা ৰংহাংপীক অকথ্য নিৰ্যাতন চলাই তেখেতক যি হত্যা কৰা হৈছিলে, হত্যাটো এটা ভাবিব নোৱাৰা হত্যা হৈছিলে যে কি জুই জ্বলাই হত্যা কৰা হৈছিলে। আৰু পিছত সেই পৰিয়ালটোৰ প্ৰকাশ বৰঠাকুৰ আৰু নয়নজ্যোতি বৰঠাকুৰে এটা ষড়যন্ত্ৰমূলকভাৱে আত্মহত্যা বুলি ক'ব বিচাৰিছিলে। কিন্তু আমি সেইবাবে আজি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এগৰাকী 12 বছৰীয়া কণমানি শিশুৱে কেতিয়াও আত্মহত্যা কৰিব নোৱাৰে, তাকো গাত জুই লাগি কেতিয়াও হত্যা হ'ব নোৱাৰে। সেইকাৰণে আমি দীৰ্ঘদিনে যিদিনাখন সুমিলা ৰংহাংপীৰ হত্যা হৈছিলে বা মৃত্যু হৈছিলে, সেইদিনাখনৰ পৰাই আমি আজি তাৰিখলৈকে সুমিলা ৰংহাংপীৰ পৰিয়ালটোৰ ন্যায় দাবীত আমি মাত মাতি আহিছোঁ আৰু অনাগত দিনতো আমি মাত মাতি যাম। আমি সেই সময়ত সেই পৰিয়ালৰ কাষত গৈ পেলাই পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ যি দুৰ্গম ৰাস্তা পথ নাছিলে সেই সময়ত, তেতিয়া তাত আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ আমি সজাতি দল গৈ পেলাই সুমিলা ৰংহাংপীৰ পিতৃ মাতৃ ঘৰত আমি উপস্থিত হৈছিলোঁ। আৰু আমি তেতিয়াও কৈছিলোঁ যে ফাষ্ট ট্ৰেক আদালতৰ জৰিয়তে ক্ষীপ্ৰ প্ৰকাৰে সুমিলা ৰংহাংপীৰ পৰিয়ালটোক ন্যায় দিয়ক। কাৰণ এগৰাকী কিশোৰীয়ে পখিলা খেদাৰ বয়সতে তেখেতে সপোন বুকুত বান্ধি মাক দেউতাকৰ আৰ্থিক অৱস্থা টনকিয়াল নোহোৱাৰ বাবে তেখেতে নগাঁও জিলাৰ ৰহাত এঘৰ উচ্চ পৰিয়ালৰ ঘৰত বন কৰা হিচাপে তেখেতে শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিবলৈ পিতৃ মাতৃয়ে পঠিয়াইছিলে। কিন্তু দুৰ্ভাগ্যজনক বিষয় যে পিতৃ মাতৃৰ সেই সপোন বুকুত থান বান হৈ পেলাই শেষত যোৱা 22 এপ্ৰিল 2021 চনত ছোৱালীগৰাকীৰ মৃত্যুহে মুখখন ঘৰলৈ ঘূৰি আহিবলৈ দেখিবলৈ পালে। সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ যে যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে যিকোনো হত্যাক আমি সদায় নিন্দা কৰি আহিছোঁ, ঘৃণা কৰি আহিছোঁ। আৰু চৰকাৰে, বৰ্তমান চৰকাৰখন এতিয়া নাই, আমি সেইটো জানো। তৎসত্ত্বেও আমি অসমত এগৰাকী ৰাজ্যপাল আছে, গৱৰ্ণৰ আছে, আমি গৱৰ্ণৰকো আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু অসমৰ ন্যায় ব্যৱস্থাটোৰ যিখন হাইকোৰ্টত আছে, হাইকোৰ্টৰ পৰা আমি গম পোৱা মতে এতিয়া নগাঁও জুডিচিয়েল কোৰ্টলৈ আহিছে। তাতো আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ফাষ্ট ট্ৰেক আদালতৰ জৰিয়তে সুমিলা ৰংহাংপীৰ হত্যাত যি প্ৰকাশ বৰঠাকুৰ আৰু তেওঁৰ পুত্ৰ নয়নজ্যোতি বৰঠাকুৰ যি হত্যাকাণ্ডৰ লগত জড়িত আছে বুলি সৰ্বত্ৰে চৰ্চা হৈ আছে, তেখেতলোকক ফাঁচী দিবৰ বাবে আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী কৰিছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আশ্চৰ্যজনক বিষয় যে এটা কেছ চলি থাকোঁতে তেওঁলোকে আজি মুক্ত তথা মুকলি আকাশৰ তলত তেখেতলোকে টিঘিল ঘিলাই ঘূৰি ফুৰিছে। এইটো এটা আমাৰ বাবে আজিৰ দিনত আমি চিন্তনীয় বিষয় হৈছোঁ। সেইকাৰণে আমি, আমাৰ দাবীটোৱে হৈছে কি, পৰিয়ালটো তথা জিলাখনৰ সকলো ৰাইজলৈ আমাৰ আবেদন যে সুমিলা ৰংহাংপীৰ হৈ পেলাই সকলোৱে মাত মাতি ওলাই আহিব লাগিব। তেতিয়াহে আমি এই দুৰ্ভগীয়া পৰিয়ালটোক আমি সঠিক পথত ন্যায় দিব পাৰিব বুলি আমি আশা কৰিম। কিন্তু আমি কোনো কাৰণতে কোৱা নাই যে হত্যাক আমি এক প্ৰকাৰান্তৰে আমি সদায় ঘৃণা কৰি আহিছোঁ। যিকোনো হত্যা হওক, অভিজিত আৰু নীলৰ যি হত্যাকাণ্ড হৈছে, তাকো আমি নিন্দা কৰিছোঁ আৰু সুমিলা ৰংহাংপীৰ যি হত্যা হৈছে, তাকো আমি তীব্ৰভাৱে গৰিহণা দিছোঁ। West Karbi Anglong Dongkamukam along Jangmi po niphai 24 arni sorloso atum aphan 33 reservations bill kipiji pu along semi opposition party atum kecancel dunplot ajok pensi BJP West Karbi Anglong District Mahila Morcha atum pen pherangke amei ponsi ningduk chepaklang pon. BJP sorkar atum pen sorloso atum aphan election kechepate pon along pen mate non kevangji 2029 2029 National Assembly along semi 33% reservation kipiji pu along Nari Shakti Vandan Abhiyan pu abill semi Jangmi po niphai 26 arni Delhi Lok Sabha along paklang ponlo. Bonsemi labangso abill implement ponji ahut semi India Alliance mate opposition party atum ke chedondun thekthedetlo. Laso ajok pensi India adetpi labang ke sorloso atum aphan ke-ongdung atum ningduk chepaklang ponsi BJP party along keklemdun abangpi atum semi prekjam state lapen district along pen semi position dam pensi pherangke amei ponsi ningduk chepaklang ponlo. Lapuson thektheksi BJP West Karbi Anglong District Mahila Morcha atum pen semi pherangke amei ponsi India Alliance mate opposition party atum aphan pinrem ponlo. Lapuson sorloso atum aphan kekhamkhe pon asai along kekhamkhe dun aparty atum aphan ke India adet arat atum semi langding nangne pusi labangso pherangke amei along pen sodak pen pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নাৰী শক্তি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নাৰী শক্তি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নাৰীৰ শক্তি প্ৰতাৰণা নচলিব। নচলিব, নচলিব। নাৰীৰ শক্তি প্ৰতাৰণা নচলিব। নচলিব, নচলিব। নাৰীৰ শক্তি প্ৰতাৰণা নচলিব। নচলিব, নচলিব। নাৰী বিৰোধী আইন কংগ্ৰেছ হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। নাৰী শক্তি আইন কংগ্ৰেছ, নাৰী বিৰোধী আইন কংগ্ৰেছ হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। পশ্চিম কাৰ্বি আংলং মহিলা মৰ্চা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। পশ্চিম কাৰ্বি আংলং মহিলা মৰ্চা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। পশ্চিম কাৰ্বি আংলং মহিলা মৰ্চা। West Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlo pon Dongkamukam Outpost arlo along Rongkhang constituency keparlo pon Rongkurui havar along kedo Simeon Terang atum dukvok puvoiphit sitame bang hem chongdat dunchot pensi tomtom sitame EMI pen chovanlo. Lapen labangso tomtom chevek bomsi achiklo jonvang sitame EMI aphanta chipibomlo lapen hem isi kechoji aphanta labangso tomtom chevek pensi hem isi chelangji aphanta varsai chelong ponbomlo. Bonsitame kedamtang Jangmi po niphai 23 ajo porphai 2 apor malom ot kehengno lapen kaning kehengno dak amonit atum pen labangso Simeon Terang atum atomtom along sitame petrol dunglunsi me kaipi ponchoklo. Simeon Terang atum pen sitame labangso tomtom me kecho theklong loksi tongsekot pen labangso tomtom aphan me kecho pen chepametdunji aphan bor-ilo. Bonta me kecho hirkangtang rak ajok pensi labangso tomtom me kecho howai cheplangdet. Simon Terang atum non alanglitum ke kesung thektiklo. Lasi labangso kesung along pen semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang semi nangravek thap puta alanglitum pen choningri pon. Lapen Satgaon Tomtom Association atum pen semi labangso aputhak pinrem pon. Lapen lapuson orlangduk kachoklem bang atomtom chevek chot aphan ta me kaikai pichok atum aphan ke litarle pisi sodak pen akangsai klemvekji puta alanglitum pen pachini ponthu. We 1:30 malongsi theklonglo me cho abangke. Me cho amatsi ame det thek-olo so. Amatsi laso apotsi theklong chotlo. Nelitum komat aphan lapuson ke-doubt do ma? Lason abangke ave. Okay. Non nangli, nang gari ke meng chopidetlo, nangli gari abangke nangli namdet ma mate EMI lapuson tu oi ma mate? EMI pen. Chiklo jon ko-an? Chiklo jon 8,847. Ningkan ko-an dolang nangli tu nang? Non chiklo jon ni dolang. Chiklo jon ni dolang de. Labangso aputhak nangli kopine kachoningriji lapuson ning hang do ma? Pini nelitum dak kachingrum nangkok alamthe abang lapuson lo. Je nelitum Satgaon Tomtom Association. Nelitum neli ke a-president lo. Amatsi nelitum Tomtom Association lo a-member, nelitum Simeon Terang pu agari. Tuve ajo pangthek thekthe atum vang amat, agari abang me kaithi kangchok. Amatsi ladak ke current pen puke tuve ajo pangthang puta current ave. Amatsi komatne ok langno abang abang amatsi gari abang me kaithi kangchoklo. Laso aputhak abang nelitum alangliphan ta me ritarli bomlo lapen jongsi lason nelitum gari motor chovek chot aphan jongsi lason nangkelangrem dokok lapen lason nangkevipi dokok pulote itum ke tomtom pen kasolai chot ke non kevangji lang ke itum kosonsi gari kevek kachongdat theklong, chongdat longlang ma lason kaphere meme yang angsi itum non dokoklo. Jongsi nelitum association aphan lason nangkelang-un-e dokok pulo tangte nelitum ta alangtum aphan nelitum ta non ritarli bomlo lapen alanglitum aphan sitame lason ok langno atum aphan ke itum kenepji aphan sitame nelitum non association atum member do-an sitame alanglitum aphan non ritarli bomlo lapen mo longloklo pute alangtum aphan sodak pen akangsai pedo ponji lapen nelitum ako longle tik nelitum ta ritarli bomji lapen nelitum ansose association pen hoi kangnat non pini ke apu amuka si pulo hoi pen apen bi kumar aphan tong lason ketek puni lasi nelitum. Ar itum adai avepin pen lason nangkevipi pute itum ta ning duk dokok amatsi laso abang pu kam keklem ok langno aphan ke nelitum ta sodak akangsai piji pu abangke lasonlo jitu kenep longlo pulo tangte mo non phit mo angno pachoklem kledetji aphan nelitum sodak akangsai adai sitame nangkokpo. Lasi pu abang pu pen tame lamthe si neli tame nangpachingki dun sinang. Nanglitum pen police along pini lamhoi pidam lo? Nelitum police along pen non mat ke nelitum lamhoi abang pilele lang. Tame non si itum chingki chingvai bomlang. Pili police ta nelitum non chingki chingvai pen si jat alam tame itum pili pinangkokpo. Asong deng abangke nelitum dam pinangkokpo la amatsi pu ete chini wes tame ko-an apor exact labangke apu alangli si than thekpo ko-an apor pen si. Tuve labangso situation de baji. Si kachoningri atum abang lasonlo. Nelitum a-CEM sir mate Karbi Anglong Autonomous Council alangli man ateng kechepanpik rat keduk kesung ke la kerap thekthek abang pu ning keme abang pu. Tame alangli tame non nelitum Satgaon Tomtom Association along nangcherapdunji aphan sitame nelitum Tomtom Association hoi pen, neli president hoi pen alangliphan tame choningrilo. Nelitum labangso kesung along alangli tame nangcherapdunpo mate alangli tame nangcherapdunvekji pusi nelitum ning thelo lapen alangli nelitum aphan kedamtang ta nangcherapdun tame non tame alangli nangcherapdunpo pusi ning thelo. Alangli agari abang tuve ajo pangthek the atum me kaipi kangchoklo. Amatsi laso kesung along nelitum sir, CEM sir tame nangcherapdunvekpo pusi neli ahin pen kardom pajirlo. Phre nerkep, Vosik niphai nerkep arni Dokmoka Police Station keparlo pon Kangthilangso along abhinil atum aphan phangkedong pu kahonthe pen kedok ajok pensi apran armut pondetlo. Labangso alam ke aputhak pen semi bang phlikep ra pho atum aphan raikom saiki atum pen nep ingnang ponsi kangsai semi pido ponlo. Lapen ke labangso along pen semi bang ingkoi ra pho atum aphan abangke puthot pajok pon thulo. Bonsemi bang ingkoi atum aphan abangke akai arjon along semi hem kangsam kethap ponji aphansi Jangmipo niphai ingkoi ra phli arni pen District and Session Court Nagaon atum pen semi lamrai deng ponlo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.